Halo guys, kembali lagi di YouTube kita, Internasional Komputer. Kita di sini akan membahas atau mereview keyboard gaming lagi nih guys. Dan keyboard gaming ini kita kedatangan dari merek Gamen. Yang kemarin kita membahas mengenai Titan 2, sekarang kita akan nge-unboxing merek Gamen tapi Titan 3. Oke, mari kita bahas mengenai packagingnya dulu ya. Untuk packagingnya ini dia adalah berwarna merah ya, kebanyakan dia udah mechanical. Terus untuk keyboardnya juga udah backlight juga, warnanya juga RGB ya. Dan di bagian belakang kardusnya itu nanti udah ada spesifikasi dari keyboardnya sendiri. Dari kita mengangkat keyboardnya bagian awal ini terasa berat ya, dan di dalamnya pasti akan lebih solid lagi untuk bahan-bahan yang digunakan dari Titan 3 ini. Dan di dalam kardusnya ini nanti udah terdapat pertama 2 cadangan switch, 1 kabel USB to Type C, dan 2 cadangan keycaps. Dua cadangan keycapsnya itu adalah berupa Enscape dan spacebar. Dan tidak lupa di dalamnya udah terdapat include kartu garansi dan petunjuk manual penggunaan keyboard. Selanjutnya kita akan membahas mengenai harganya. Untuk harganya ini relatif murah ya. Harganya dibanderol sampai 350.000. Dan keyboard ini tuh di bagian bawahnya atau bodinya itu udah kokoh banget, udah solid, dan kalaupun dipegang itu udah terasa banget bener-bener keyboardnya itu kualitasnya bagus gitu. Di bawahnya bagian keyboard itu udah ada anti slip. Jadi ada 2 itu anti slip. Jika tidak dialasi di bagian bawahnya, kalau nggak dialasi apapun tidak akan kegeser ya, karena bagian bawahnya itu terdapat karet bagian bawah. Di bagian bawah keyboard juga terdapat penyangga untuk meninggikan keyboardnya. Jadi buat kalian untuk mengetik laporan atau lain-lain itu bakal memudahkan jika udah ada penyangganya gitu. Oke, untuk bodinya, body keyboardnya sendiri ini bener-bener udah solid banget. Dan bodinya itu terbuat dari plastik ABS. Untuk tombol-tombolnya ini udah kuat banget, ketahanannya sampai 50 juta kali. Jika kalian sedang bingung pengen keyboard mechanical yang seri apa, kita akan merekomendasikan dari Gamen 3 ini. Jadi buat kalian yang masih bingung cari keyboard mechanical yang merek apa, kita rekomendasiin banget untuk Gamen Titan 3 ini ya, karena dia itu bunyinya kayak enak didengar, terus bodinya itu kokoh bagus, terus dari layoutnya atau warna dari keyboardnya sendiri itu menyenangkan sekali. Jadi buat apa lagi kalian mikir panjang-panjang, langsung aja datang ke toko kami atau bisa kepoin juga all shop kami, bisa ada di Shopee, Tokopedia, Lazada, dan lain-lain. Oke, itu aja review singkat dari keyboard Titan 3 ini.